derechos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga, Bicolandia, maray na aga sa mga paraan tabay po kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Indogabos kang Department of Trade and Industry Regional Office 5. Ayan. Okay. So, ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes. Pet sa 17 kan bulan na Hunyo. So dahil Biyernes ngunyan, kaya kita po ang mag-iiribanan ngunyan na aga, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radio DZGB. Ano po? So nadadangog kita sa 729 kHz sa Radio DZGB. Siyempre, sinahihiling man po kita sa live stream sa Facebook page po kang DCGB News Online. Pero sinishare ni man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol page. Ano po? Kaya po, dai ka mo maglingaw, pirmi po ka mo mag-abang every Friday, alas 11 hanggang alas 12 nin udto. Digdi sa Radio DZGB sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Para ma-update po kita kang mga programa, kang Department of Trade and Industry, mga serbisyo, asin iba pa pong mga importanteng impormasyon na dapat nindong maaraman. Para ini sa gabos na mga negosyante, so gusto maglaog sa negosyo, asin syempre sa tuyang mga konsumidores. Ayan, okay. So, sa liwat, itatao ko po sa Indogiraray ang samuyang line kung saan pwede po ka mo maghapot, pwede ka mo mag-share, pwede ka mo mag-raise kan sa inyong mga issues and concerns para sa samuya, para masimbagan ni po. Ang samuya pong text line is 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Ayan. So, di po ka mo mag-alang-alang, maghapot, asin, makiulay-ulay sa muya. Pwede man po. Kung igwa ka mong ihiras na mga impormasyon, asin mga gusto nindong ipaabot sa muya na mga issues po nindo manunungod sa samuyang opisina sa Department of Trade and Industry. Ano po? Okay, so sa una na aga, igwa kitang pag-uurulay-ulayan. Siyempre, ang Department of Trade and Industry baga, aram taman padagos na ini ang ahensya na nagtatabang sa mga negosyante. Ano po? So gusto magnegosyo, yaon po kami, yaon ang samuyang mga negosyo centers, yaon po sa mga munisipyo, igwa kaming mga negosyo centers dyan para magtabang sa mga gusto magnegosyo, asin itong mga yaon na sa pagninegosyo, yaon man po giraray kami, yaon man giraray ang DTI, ang negosyo centers, para po tabangan kamo kung paano nindo mapalago or mapadakula ang sa indong mga negosyo. Asin siring man, yaon man ang Department of Trade and Industry, nagtatabang man ang ahensyang ini duman sa mga negosyante, lalong-lalo na itong mga naapektuhan, kang mga kalamidad, asin itong mga naapektuhan man kaining inagihan tang pandemya. Ayan.
So, iyan ang satuyang pag-urulay-ulayan mo niyan kung ano ang ginigibo ni Department of Trade and Industry nganing mapakusog ang satuyang mga saradit na negosyante nganing padagos na antabayan sinda sa indang paglakbay sa pagnenegosyo. Ano po? So, yaon po ang satuyang mga makakaibang niya na aga. Ang satuya pong yaon digdi sa Samuya sa regional office kaibahan ni siya po ang ang section head ng Industry Development Division, si Miss Tet Makainag. Okay po. Ay, aga. maray na aga, Ma'am Bem, at saka maray na aga man po sa satuyang mga paradangog sa DCGB, digdi po sa programa kang DTI ining usapang consumer at negosyo. Ayan, okay. So, iba naman po ngunya na aga, syempre, nganing madangog taman po sa parte tan sa tuyang player sa tuyang mga MSMEs or ining natabangan ta digdi sa tuyang sarong programa na inaapod tang livelihood seeding program or negosyo serbisyo sa barangay or samuya ang apod ni kaini LSP NSP, Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay. Yaon dyan kaiba ta si Ma'am Emma B. Lelis. Siya po ang may-ari. Siya po ang manager. Siyempre, kaining ATM's Food Products. Nagatabako po siya. Ang sa iyang mga produkto, itong mga assorted native na kanins. Ma'am Emma, maray na aga. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Region 5. Ay, Diyos maray na aga man po sa gabos. Salamat po sa pagkakataon. Ako na imbitaran man po sa indong programa kang DTI. Tanganing kahiras ko man po ang sakuyang magayunon man po na testimonya. Ayan. Salamat Ma'am Emma sa paghiras kan sa imong oras digdi sa samuyang programa para po siguro magserbi kang inspirasyon sa satuyang mga katugangan na gusto man po maglaog sa pagninegosyo. So taod-taod tabi Ma'am Emma, babalikan ta ka po para mag-urolay-ulay kita giraray. So, ngunyan, bago po si Ma'am Emma, kaulayon tango niya si Ma'am Tet, kasi siya po ang section head, digdi sa sarong section sa samuyang opisina na kung saan nag-manage or nag-promote po kaining sa tuyang mga ibang programa, lalong-lalo na ining sa tuyang mga negosyo centers, na yaon available sa mga munisipyo para siguro baka may dai pa nakakaaram na igwa kitang mga negosyo centers dyan sa mga munisipyo digdi lalong-lalo na sa Bicol region. Siguro Ma'am Tet ipaaram tagiraray sa Indagabos kung pira ng negosyo centers ang yaon ang available sa tuyang mga katugangan dyan sa mga munisipyo, siguro istorya ta giraray kung ano talaga ang katuyuhan, ano ang mga serbisyo na hinahatod kaining sa tuyang mga negosyo centers. Ma'am Tet, sige daw tabi. Salamat sa giraray, Ma'am Bem. Iyo po ini, sabi nga ni po ni Ma'am Bem, digdi po sa satuyang rehiyon, may presensya ang satuyang negosyo center. Ang ini pong negosyo center pala, saro ini sa ginibong programa kan DTI, ini po galing sa nabilog
sa Republic Act number 10644 at ini po ang inaapod ng Go Negosyo Act. Ini po naglalaom na mas strengthen ang satuyang mga MSMEs, ang inaapod ng mga micro, small, and medium enterprises para po makakreate kita ki negosyo or mga entrepreneur, makakreate kita ki mas dakol na mga entrepreneur at dahil dyan magkakaigwa po kita ki mas dakol na trabaho digdi po sa satuyang rehiyon, digdi po sa satuyang mga munisipyo. Ayan po ang pinaka main na objective kan satuyang negosyo centers na programa po kang DTI. So digdi po sa satuyang rehiyon, igwa kitang at present we have 90 negosyo centers, Ma'am Bem. Digdi po sa 90, sa Albay po igwa kitang 16 sa Camarines Norte po igwa kitang 11, sa Camarines Sur igwa na kitang 26, at tapos sa Catanduanes igwa na kitang 7, sa Masbate igwa kitang 16, tapos sa Sorsogon igwa man po kitang 14. So sumatotal igwa po kitang 90 negosyo center na matabang po sa satuyang MSMEs digdi po sa satuyang rehiyon. Digdi po sa Albay, yaon digdi sa First District igwa kita digdi sa Tiwi, Tabaco, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. May mga presensya po dyan kang negosyo center. Ararani po iyan, nakalocate po iyan ararani sa mga munisipyo kan sa digdi po sa munisipyo kaning mga na-mention tang LGUs. Sa Second District, yaon man po sinda sa Legazpi City, sa opisina po mismo kan DTI, Albay Provincial Office, igwa po dyan na negosyo center. And then sa SEDCEN po, igwa dyan na kapartner si SEDCEN, may negosyo center man po na yaon dyan, nakadeploy dyan. And then sa Daraga, Kamalig, ang pinakabago ta po na-establish na negosyo center is nasa Manito. So yan po ang pang-16 na negosyo center digdi sa Albay. Siring man po sa 3rd District, igwa kita sa Ginubatan, igwa kita sa Ligao, Uwas, Pulangi, tapos sa Pio Duran. Yan po, dyan po naglakop ang sa tuyang mga negosyo centers na hinahandle po or minamando kan sa tuyang mga business counselors para po magtabang sa tuya sa mga negosyante, lalong-lalo na po itong nagpupuroon, lalo-lalo po itong mga saradit na negosyante na naglalaom po na magpadakula kan sa indang negosyo. Okay. Yeah, Ma'am Tet, baka maghapot sinda sa mga nagdadarangog sa tuya, lalo na ano man ang mga serbisyo na pwede i-avail dyan sa negosyo centers. Okay po. Oo. Ano ba ang makukuanin da dyan? Pag-promote bagaya ng mga negosyo centers ta. So, ano ang pwede nindang ma-avail ng mga serbisyo dyan, available sa satuyang mga negosyo centers? Yes po, Ma'am Bem. Ang DTI Negosyo Centers po, ini po ay garilang po ini sa DTI na yaon po sa munisipyo na nakadeploy sa satuyang mga munisipyo na nagtatao parehas na serbisyo na tigtatao kan sa tuyang Department of Trade and Industry na nasa provincial offices. So ini pong mga negosyo centers na yaraon po sa mga munisipyo nagtatao po sinda kiparehas na mga serbisyo na tinatao din ni DTI kung sain ini po nagpupuon sa mga trainings, sa mga skills trainings, duman po sa mga saradit na negosyante o so nagpupuon na negosyante, duman po kita mapuon, nagatao po kami ki mga trainings, how to start a business, how to sustain your business, mga organizational development, financial literacy, kung paano nindo i-manage ang sa indong mga financial matters para sa indong pagnenegosyo. Nagtataot kita dyan, ki-guide sa satuyang mga would-be or sa mga mawot na magnegosyo. Duman din po sa mga existing sa mga negosyante na nasa Reddit, kung gusto pa nindang palaguon, padakulaon, o i-develop ang sa indang mga produkto, pwede taman po iyan tawan through our skills trainings or mga technical trainings na tinatauta din sa inda. So kung halimbawa may sarong arog ni sa satuyang MSME na kaibatangon yan, si Ma'am Emma, tas siya po dating nagluluto-luto lang ining mga native kakanin, pwede tapos siyang tabangan na ma-develop ang sa iyang kakanin, pwede tang i-promote pa so sa iyang
produkto through our marketing activities. Tapos pwede ta din itabangan siya na pagayunon ang sa iyang packaging, duman po sa iyang product, sa iyang raw material, pwede ta po itong itao, pwede kitang mag-conduct activities, similar activities para matabangan ta na magdakula as in ma-promote ang negosyo kan sa tuyang mga MSMEs na yaon sa satuyang mga munisipyo. Mhm. So yun po, Ma'am Ben. Okay. Oo. Halimbawa, Ma'am Tet, saro akong sadit na negosyante, dai pa ako, dai pa ako rehistrado, dai pa akong business name, pero igwa akong sadit na sarong negosyo, kumbaga, iyo ang pinagkakakitaan ko. So, madyan ako sa negosyo center, ano ang pwedeng itabang sa kuya ng negosyo center? Yan po pala. Salamat sa pagpagirumdum, Ma'am Be. May nalingawan akong sarong pinaka-importante na serbisyo na tinataon ni Negosyo Center. So, dyan po pala sa Satuyang Negosyo Center, so mga bagong negosyante o itong mga home-based na naglalaom na ma-formalize ang sa indang negosyo. Sabi nga ni Ma'am Bem, kung ano yung pwedeng primerong maitao kan Negosyo Center ta. Yaon po dyan, pwede po kamo mag-apply kay business name sa samuyang mga negosyo center. So from the start, na gusto nindo po magkuha kay business name, taaram ta po na iyo yan ang requirement bago po kita matawan kay mayor's permit. So pwede po kamo duman duman sa pinakaraaraning negosyo center sa samuya pong ahensya para magkuha kay sa indong business permit. Ayan po. Ayan. Okay. So, pwede dyan na mag-rehistro kan sa indong mga business Tama ka po, Ma'am names. Bem. Oo. Yes po. So, halimbawa naman na Ma'am Tet, kasi 'di ba may nagaharapot kaya may mga nahihiling sindang mga nakapost na mga schedules, may mga trainings sa kanya-kanyang probinsya na igwang mga naka-schedule sa mga negosyo centers. Sisay ang pwede diyan mag-attend. Ma'am Be, maski sisay po na muya na mauot, na makanood, na mag-adal o matuto na magnegosyo, pwede po sindang mag-inquire duman sa nahiling po nindang mga post or advertisements na interested sinda kang topics or itong mga trainings na muya nindang atindiran. I-contact lang po ninda itong website. Yaon man po dyan ang presensya kang online Facebook or mga Facebook account kan sa tuyang mga negosyo center na mas madali po sindang makontak kung igwa po sinda na nahiling na mga trainings or seminars na interesado sindang atendiran. Anytime po, please contact our negosyo centers wherein nahiling po ninda itong mga advertisements or posts. Maski sisay po, mga sa tuyang mga nagpupuon o gustong magpuon na magnegosyo or itong mga existing tang negosyante, anyone po can attend our trainings and seminars sa tuyang mga negosyo centers. Digdi po sa Bicol Region. Okay, so klarado iyan na maray na maski sisay pwede mag-signify Yes, Ma'am duman. Ben. Welcome po anyone na interesado na mag-attend kan sa tuyang mga seminars ta. Depende sa topic or depende sa seminar. Halimbawa ako interesado ako duman ngaya sa saro akong para gibuki aron ki Ma'am Emma para gibuki native ta kanin. Interesado ako ngaya kung paano ko ma-package at sa kuyang produkto. So, pwede ako mag-attend duman. Ma-signify man sa kung sisay man ang gusto, ma-signify duman sa Facebook page na kung saan nahiling nila itong post. Kasi Yes minsan, po. may Tama mga ka dyan, Ma'am nagaharapot, Ben. mga nagaharapot kaya na paano daasin ka maka-attend ka itong seminar na ito. So, kung sa inyo nahiling so post or so ad, doon na sinda po mismo mag-inquire or may signify. Buda minsan, Ma'am Tet, may mga nakalaag man duman na contact numbers Yes and po. contact persons kung saan pwede nitang maapudan
Oo, maapodan. Tama ka dyan, Ma'am Bem. Apodan or kahit isang text lang. Rest assured ng sa tuyang mga business counselors, masimbag po sa indong mga kahaputan. Oh yeah. Okay. So ngunyan, Ma'am Tet, na-mention mo na sa mga serbisyo na hinahatod ng negosyo center sa satuyang mga kanegosyo or mga kabarangay or kamunisipyo, kababayan. Ining satuyang saro na launch na programa or serbisyo, ining inaapod ng livelihood seeding program, negosyo serbisyo sa barangay. Bago pa sa na ini gari pirang taon pa sa na ini piga implementa ano po. So ining serbisyong ini para kisay ini, Ma'am Tet, or sisay ang pwedeng magbenepisyo ka ini. Tama ka po dyan, Ma'am Bem. Ining sa tuyang bagong programa na inaapod na livelihood seeding program, negosyo serbisyo sa barangay. Ini po ni-launch ta or nagpuon ini kang taong 2014. Ini po sarong programa kan DTI na parehas lang ang obheto. May obheto man siya na ipalawag ang serbisyo kan DTI sa satuyang mga negosyante, lalong-lalo na itong mga inaapod tangani na mga MSMEs, ini mga micro, small, medium enterprises na kung saan maawot ni DTI na idara sa hararayong lugar sa gabos na barangay. Kaya siya naging inapod na negosyo serbisyo sa barangay. Tamaawot ta po na sa gabos na barangay, madumanta, makover ta para po maitao. Bako lang sa serbisyo man kan DTI, kundi po sa mga serbisyo kan ang ibatang partner agencies, so mga ahensya na kaiba-iba ta pirmi sa pag katabang na mapalago or matabangan na mapadakulaan sa tuyang mga MSME. So saro na nga ni digdi po na dinadarata sa mga barangay, si business counselor mismo po ang maduman sa barangay para magtao ka itong pig-mention ta kanina mga serbisyo o mga services kan DTI, ito nga ni po na business name, yung pagrehistro kan sa tuyang negosyo, ang mga trainings, mga skills trainings, dinadarata po yan sa barangay, ang mga orientation seminar, mga how to start, paano ang pagpuon, paano ang pagpalago, paano ang pag-sustain kang mga negosyo. Yan po, pwede ta po iyan na itao duman sa mga barangay, tigakandakta man po iyan, mga skills trainings. Tapos po, tatauman po kita kay mga saradit o mga short-term courses, mga product development activities. So, sumatotal, ini po na mga serbisyo na yaon sa satuyang negosyo center, dinadarata po duman sa hararayong lugar para makover po ang gabos na barangay, matauan ta po kan serbisyo kan DTI. Yan po, Ma'am Beth. Okay. So ining serbisyo na ini ang sabi tabaga livelihood seeding program. Ano ini, Ma'am Tet? Anong klaseng benepisyo ba ang tinataota sa ba ini? Ano ba ini? Cash or ano ini? Ano ba ini? Ayo po, Ma'am Beth. Ini ang saro po sa highlight kang sa tuyang program ini pong LSP, NSB, apwera po sa mga tinataotang serbisyo kan DTI, igwaman po kitang mga na-identify na mga existing clients, itong mga dati tanang kliyente sa DTI na mautang tabangan na mapadakulaan sa indang mga negosyo, apwera po kan mga trainings, kang mga services na tinatao ni DTI. Pwede man po kita magtao kay mga livelihood kits, ini pong inaapod tang mga livelihood kits, digdi po sa satuyang mga identified beneficiaries, digdi po sa satuyang programang LSP, Negosyo Serbisyo sa Barangay. Ini po ng mga livelihood kits, depende po iniya sa kung ano ang negosyo mo. Kung halimbawa po, example ta po si Ma'am Emma, siya po ay naging kliyente or isaro na po siya sa existing na mga kliyente kan DTI, dahil mauot niya po na padakulaon pansayang negosyo, kita po sa DTI nagtao
ki trainings sa iya, mga developmental trainings and mga services or activities, and apwera po kaiyan natawan taman po sinda ki mga livelihood kits para po matabangan sinda sa indang production, depende po sa pangangaipuhan ninda. So sa mga food business po, tinatawan ta sinda ki mga food business kits, mga food processing kits. Kung halimbawa man po, mga para handicraft sinda, yaon sinda sa sector kang wearables and home style sa mga para handicraft, tiga-identify ta din kung ano sa mga kakaipuhanon paninda para mapalaguan sa indang negosyo. Pwede taman po sindan tawan or tinatawan taman po sinda ki mga small tools and equipment para po magamit ninda sa indang production sa indang mga handicraft business. Ayun po. So bago nag-identify kay beneficiaries, siguro igwa mo ng pigigibo or base sa sinabi mo, Ma'am Tet, igwaman mo nakita ki pigigibo na gari evaluation or assessment kaining sa tuyang mga beneficiaries kasi so itataong kit depende sa indang mga skills. Yes or po, tama ka dyan, depende ma'am. sa indang existing na ngayang pinagkakaabalahan na pwede naman indang pinagkakakitaan ito presently pero kulang sinda sa ano apod kaini ito nga ning sinabi mong mga tools and equipment para sa indang itong Production. oo. Yes so po. digdi na malaog si ini ano po Digdita po, linalaog ining programa para matabangan tasinda na mapadakula ang sa indang anong mga apod mo kan ini mga small tools ninda para ma-restore or ma-improve ang sa indang mga negosyo. Kasi baka may maghapot nata ngayata ako ngaya ako nakabali duman sa mga beneficiaries kaining LSB kang LSP Livelihood City LSP, Program opo. or NSB kang DTI. Nabangayata di ako napili. Paano iyan? Ano takaiyan kasimbagan? Opo. Salamat Ma'am Bem sa parumdum kaan dahil dakul talaga po ang naghahapot. Ini po iuuliton mi na as I've mentioned earlier, ini pong LSP NSB kinakandak mi at binibigay namin sa mga would-be yung mga trainings tapo dyan. Tinataumi po iyan sa mga would-be or duman sa mga nagmamaut na magnegosyo. Ini po na livelihood kits ta, kaya pinahudyan ta po ining paghururunan dahil ini po na ina-identify mi lang. As we have mentioned earlier, we only identify the beneficiaries, na-identify ta lang po sa mga beneficiaries galing po duman sa mga existing ng kliyente ni DTI. So, ini po na mga kits, maitatao ta po duman sa talagang iguana po ng mga negosyo dahil ini pong livelihood kits, mautta po na pantabang ta po ini, tamuyata po na mapalaguan sa indang negosyo or lalong-lalo na po duman kang nagkaigwa kita ning pandemic, ining COVID po baga, muyata po na matabangan ang sa tuyang mga existing businessmen, existing MSMEs na ma-restore ang sa indang mga negosyo. So yun po yung main objective ng pagtauta po, kaning pagtauta ka mga livelihood kits para po ma-restore o ma-restore and ma-improve or mapadakula o mabuhay giraray ang mga MSMista o itong mga salitang negosyante na natamaan kang pandemya or natamaan ki ano pa man na natural na kalamidad na nakaapekto po sa satuyang mga negosyo. Okay, so siguro iba man dyan, so halimbawa ka ito ngayang batch na ito na kung saan nagtao si DTI kaining mga kits para sa mga intended beneficiaries. So mga dai nakabali, siguro igwa pa man na next time, Ma'am Tet? Tama ka, Ma'am Bem. Dakulon pa po kita. Padagos po, sabi mo nga ni, padagos po ang pagtao ki asistensya kan DTI. Hanggat igwa po, hanggat yaon po ang programa kang LSP, NSB, padagos po kami na maghahanap kang mga kan sa tuyang mga beneficiaries na
na willing na matawan at willing na magdakulaan sa indang mga negosyo. Dahil nga ni po ang satuyang mga negosyo center nagkalat sa satuyang probinsya, sinda po, bako lang po kamo ang maduman sa negosyo center, kundi po, sinda po nagluluwas man ang satuyang mga business counselors, nagluluwas sinda sa indang mga opisina para po maghanap kay mga MSMEs, kay mga saradit na negosyante para po matabangan asin mapalagoan sa indang mga negosyo. So maski po kamuyaon dyan, nag-i-inquire po with the coordination of our business counselors sa tuyang mga mga barangay officials, dyan po sinda naghahapot para po mahanap kamong mga MSMEs para po matabangan through this program, ini pong LSP, ang sa tuyang livelihood seeding program, negosyo serbisyo sa barangay. Mhm. So yan pala ang sa mga pinaggigibutan mo na nakikipag-coordinate syempre sa mga barangay officials para maging aware man sa mga barangay officials kung ano ang mga serbisyo man kang DTI. Nganing, syempre, ang mga constituents baga din sa barangay, ang enot na pigudumaninda, syempre, ang barangay hall kung sa inaon dyan sa mga barangay officials. So si DTI nakikipag-work man digdi sa mga barangay officials. Oo, bago mag-implement Tama ka po dyan. Program. Opo. Apwera po sa mga naninda, sa mga existing clients ni business counselor, maduman din sinda sa mga barangay hall para po maghapot man sa barangay officials para madagdagan pa po ang mga kliyente ni DTI na matabangan ta. Yan, okay. So, magayon ining development kasi si DTI baga dati, baka ang impression kang mga sa tuyang mga kapwa Pilipino or kapwa Bicolano in particular na si DTI ang kliyente sana itong mga nasa mainstream market na ayusan na ito ang katawan ki assistant. So ngunyan, yaon na po kita nagbaba sa mga barangays para ining mga yaon na saradit na negosyante na into manufacturing or kung ano man sa food or kung ano man ang sa indang piga-puti-puti, pwede ining ma-develop, ma-improve, nganing syempre siguro sa mga maabot na panahon, dito man baga hali na dito man bawalan baga ang pagpangarap, baka malay mo one of these days ining sa tuyang mga assisted beneficiaries digdi sa LSP, NSB, makaabot naman sinda duman sa mainstream market na dadarahon naman sa indang mga produkto sa Manila, sa tuyang mga trade fairs, bako yan harayo mangyari so magayon ta igwa kita kaining igwang programang arog kaini sa gobyerno, lalong-lalo na sa tuya, kita ang nag-i-implement sa Department of Trade and Industry. Okay, so Ma'am Tet, bago ko balikan si Ma'am Emma, ini pong mga kits na tinatauta, ano po ini pakatauta ka ining mga kits, monitor tapaman, si mga natawan ka ini, kung ano so naging development ang sa indang pagninegosyo, nag-improve ba? O paano ba? Bakit ang ginigibong monitoring? Yes po, Ma'am Bem. Iyo po, gaya po ng sinabi mo, si DTI po, nagtatapos ang trabaho sa DTI sa pagtao kang livelihood kit. So, after ta po, sinda matawan, yaon manggiraray po ang pag-monitor kan sa tuyang mga business counselors, tigko kumusta po sinda after 3 months, after 6 months, kung ano po ang resulta kan tinaong tabang kan DTI. So, hindi po nagtatapos duman ang trabaho ni business counselors. Hindi po nagtatapos duman ang serbisyo na tinatao ni DTI. So, after po ninda matawan kikit, dahil po tasinda, kaya nga ni po ang gusto tang
tawanan ito na mga existing or itong mga maut na magnegosyo dahil kumbaga yaon na sinda sa satuyang pool or record of clients kaya madali tapo sindang matrace or mabalikan after tamatawanan ki mga livelihood kits. So, digdi po sa after po ng ilang months, sabi ni kanina mga after 3 months or 6 months binabalikan ta po sinda so sa tuyang mga beneficiaries para po kumustahon kung okay man or kung maray man itong natautang serbisyo, natautang mga kits sa inda o kung halimbawa man dai pananggad talaga sinda makabalik or ma-improve matao tamatao man giraray kita ma-assess kita sa inda, matao man giraray kita ki assistance kung ano pa ang kaipuhan ninda base duman sa naitautang kits. Kung halimbawa daininda na napapadakula or daisin tatao maggamit ka mga training materials, pwede ta po giraray na tabangan sinda conduct giraray kita ki trainings para matawan ta po ki guide kung paano ninda magamit itong mga tools. Example ta duman sa mga handicraft makers. Duman man po sa tinawan ta ki mga sari-sari store kung halimbawa dainin da aram so pricing so costing ka to pwede tar giraray po sindang balikan para tawan ta ki training on pricing and costing, training on simple bookkeeping para mailing ninda itong kung paano kung guminana na sinda or paano ninda papaganahon itong tinautang kits or tinautang assistance through the livelihood kits para po sa sainda. So yun Miss Bem, pwede tang babalikan ta sinda para ma-monitor kung ano na po ang resulta kan tinauta sa indang tabang through our livelihood kits. Ayan, okay. Tamang-tama, Ma'am Tet, yaon kaiba tangon yan si Ma'am Emma para haputon ta siya kung kumusta man so naging tabang ano ban so na itabang na i-contribute kang iningkit na itao sa iya as saro sa mga beneficiaries ka ining programa. So siguro Ma'am Tet balikan ta na mo na kahulunan ta na mo na si Ma'am Emma Lelis ang sa iya pong business itong nagigibo po siya kin mga assorted na kakanins, no? Igwa na siyang business name, Ate M's Food Products. Oo. Taga-Tabaco City ini si Ma'am Emma. Ma'am Emma, maray na aga giraray. Sa inka po sa Tabaco? Maray na aga po giraray Ma'am Bem and Ma'am Tet. Ako po taga San Antonio, Tabaco City. So 9 po ako. Taga San Antonio. Yan, sa likod lang po kang simbahan kang San Antonio. Nag-fiesta pa lang po sa Indo, Ma'am. Iyo po, Ma'am. Na-imagine Busy ko hun gani- manggirare ki Gibo. Oh, gari ang handa mo, gabos ka kanin. Opo. Dahil na nga ni po, Ma'am, naka-prepare sa kadakulan kang mga order. Wow, iyo. Okay. So, Ma'am, sabi mo, dakulong ka ng mga orders. Sa po, Ma'am, nakakaabot na ang sa imo mga produkto. Buda, siguro, Ma'am, bago ka magsimbag po kaiyan, paano ka nagpuon kaining sa imong ginigibo na mga kakanins? Ano ang nag-udyok? Ano ang nag-udyok sa imo? Yaon ka sa arog kaining klaseng pagninegosyo or sa git na pinagkakakitaan mo kang mga dati pa? Oo. Dati po, Ma'am, mga order lang, mga puto cheese po talaga ang pinakapinunan ko. Ngunyan, cheese. seasonal lang kasi nag-order lang. Tapos, basta may naukudan na ako, puto practice. Pag nakaukod ako ng peanut butter, ma-peanut butter ako. Kang nakaukod ako kang mga candies, nagki-candies ako. Tapos, dati, nag-sari-sari store ako, kaya lang, dakulon din nagsulputan na sari-sari store. Kang naglugawan naman ako, Ma'am, dakulo naman na nagsulputan na mga lugawan. Ngunyan, kang December, duman po sa pigbabakalan ko kang ingredients. Nagapot siya sa kuya na, anong pigigibo mo dyan sa mga ingredients na yan? Sabi ko, mga kakanin po, Ma'am. Sabi niya,
Sige, deliveran mo daw ako kasi ma-New Year ka ito, ma'am. Ma-New Year. Sige, deliveran mo muna ako ng 15. Sabi niya, 15 styroplate. Diniliberan ko na po siya. Tapos nagustuhan niya. Hanggang sa maghapong ito, sige niya lang ang order. Sige niya lang ang order. Hanggang nagpuon po kay ito, sabi ko, tutukan ko na lang muna ining kakanin. Kasi sa ibang negosyo, dakulo na akong kakompetensya. Pero digdi sa kakanin, bagamat igwa man akong mga kakompetensya duman sa barangay ni, pero garo kakaiba siya kasi may iba-iba siyang design na attractive sa mata kan tao. Kasi pag nataanan mo na ang saro, okay na, aram ko na ang lasa kaiyan. Pero pag nahihiling niya so mga kakanin ko, day mo pa natataanan, pero matatakam ka na. Wow. Kaya maski habo mo magbakal, na-encourage sa tao kasi sa mata pa lang, garo magayon na. Kaya yun po ngunya, nagko-concentrate ako sa kakanin. Ayan. Ma'am Emma, ining mga kakanin mo po, pag sinabing assorted kakanins, iba-ibang klase, di ba? May biko. Iba-iba po. Ano pa? Itong sabi mo, puto cheese. Ano pa ang tigagibo mo? Anong mga Puto klase cheese. po? Puto cheese. May may kutsinta, may palitaw, may kasaba cake, may espasol, Wow. may sapin-sapin. Ang pinaka-best seller po dyan ay ang sapin-sapin. Wow. So native sapin-sapin po baga dati na patong-patong ang kulay niya. Pero ngunyan, nilevel up ko po siya, Wow. ginawa ko siyang tricolor din, pero iba-iba, ma'am. Pero ako nagutom, Ma'am Emma. Pero nagutom ako, Ma'am Opo. Emma, sa mga pinag-kwento mo sa Muya. Siguro one of these days, baka pwede man kami maka-order through Opo, ma'am. Abigail. Ma-order kami Opo. sabi mo, ang bestseller mo, sapin-sapin? Sapin-sapin po, ma'am. Oo. Igwa ko, ma'am, na pigapod na combo, styro combo. Sa sarong wow. styro plate, ma'am, pwede mo nang matanaan ang tulong klase. Pwede ka Ayun. May magpili combo kung na siya, gusto Ma'am mo. Ben. Ay, Oo, sus, may talaga combo. naman. Nag-level up na si Ma'am. Nag-level up na talaga si Ma'am Emma. So, halimbawa, Okay. sarong styro, dakol ng klase, may pwedeng Opo. may espasol, may sapin-sapin, may biko. May kutsinta, Kutsinta. may biko, Yan. may palitaw. Ma'am, urual daw po, day ka na wawarang ki-orders. Day po, ma'am, meron na po akong regular na pigdideliveran si Ma'am Lorna Bulata. Yung dakula pong tindahan sa San Antonio, Lorna Enterprises, Lorna Bulata Enterprises. Tiga ano niya po, pititinda niya man. Pigtitinda niya po, oo. Pigre-resell Tapos ma'am, niya. nagpapa-order din po siya. Opo. Nagpapa-order din po siya, ma'am. Dara ko lang man po ang samuya mga customer. Araw po kang American Grocery, Chinby, and BDO. Yeah. Wow, bongga na pala si Ma'am Emma. Pero Ma'am Emma, ano na itao sa imong kit kang DTI para nagtabang? Ano? Ano bang kit ang na-receive mo? Ang na-receive ko po, ma'am, na kit sa food processing. Naka-receive po, ma'am, ako ng steamer, hairnet, and apron. Meron din pong mga timbangan na talagang kailangan namin para po talagang stable ang measurement niya. Tapos meron din pong mga sealer at meron pong kawa. Yan. Kasi po, hindi lang naman po ako nakapokus sa kakanin. Meron po akong mga made-to-order bilao. Mga party needs po yan. Wow. Yan, pwede rin pong mag-order sa akin. Kaya po, dakulaon pong pagpapasalamat ko sa DTI na naging beneficiary po ako kang LSP, NSN, SNP. Yan. Kaya, dakulaon po talaga inintabang sa kuya dahil po, pagkadakul po ang order, kay puwang ko po manubliki mga kagamitan para makaproduce talaga ako sa oras. Kaya, kang na-receive ko po ining kit, dakulaon pong salamat napadali po sa production, lalo na sa panahong dakulang orders. Yan. Kaya So, thank you po magayon DTI. pala, Salamat oo. po. Na-inspired po talaga ako.
Mhm. Tamang-tama pala ma'am, so na-receive mong kit kasi talagang dakulaon na tabang sa imong sadit na negosyo, apisar na sabi mo nga ni, so mga kiluhan ade kaipuhan ito nganing standard so sa imong mga sukol, ang mga Opo. ingredients, di ba? Pirang gramo nga yang ang arina, Opo. pirang gramo nga ni asin, pirang gramo asukal. So kaipuhan talaga itong mga kiluhan. Buda so steamer, important man. Oo. Tapos ma'am, siguro sa padagos na sa imong paglakbay sa iyan na pagninegosyo mo, baka baga maabot ang panahon, igwa ka ng sa diring pwesto. Tapos, Opo, hoping po. magdagdag ka naman mga tao. Halimbawa, pwede ka na mag-employ sa imong mga partidaryos dyan sa San Antonio. Kung dakulao na ang sa imong mga order, siyempre, ma'am, dahil mo naman iyang kaya na solo ka. Pero sa ngunyan, ma'am, solo ka pa po? Solo ka ba po sa pag-gibo mo kaiyan ng mga kakanin? Mga tauhan, ma'am. Oo. Igwa ka pong mga katabang sa paggigibo mo. Opo. Igo po, bali tuloy na po kami, ma'am. May naka-assign sa packaging. Tas ako po talaga ang nagluluto, nagtitimpla. Iba lang po ang sa packaging. So sa ngunyan, ma'am, ang packaging mo, sabi mo, igwa kang gorbilao, igwa ka man na sa styro, iyan ang packaging kang sa imong mga produkto. Opo, ma'am. Oo. Kumusta naman ma'am ang shelf life po kaiyan? Pirang aldaw po iyan mag-last. Pirang aldaw iyan dapat bago ito mo. Ang ano po, ma'am, ang kakanin, 2 days po siya. Pwede po siyang i-ref. Kaso po, pag kakaunon na po nindo, kay po Steam. initon. Oo, Opo. steam. Kasi po, medyo nagtataga siya. Oo. Pero ang pichi-pichi, yung may mga nyug, 12 hours lang po yan. Katulad ng pichi-pichi, palitaw, kuchinta, basta't may mga nyug, 12 hours 12 lang. hours. Pero dapat ma'am, siguro ito may mga nyog, siguro pwede man ihiwalay sunyog. Diba? Opo, nakahiwalay po ang nakahiwalay man sunyog para mas haloy-haloy man siya. Pero ito, gari okay lang itong kaunon, maski fresh from the refrigerator. Gari, medyo, Opo, mas masarap, ma'am. Oo, at mas malamig. masarap. Yung mga, pichi-pichi ade, pichi-pichi, Pichi-pichi. kuchinta. Pero itong mga iba, biko, mas masiram ka ito Hindi. initon, i-steam, Opo. po. Pero ang biko, matagal naman pong masira, ma'am. Ang Matagal, biko, oo, matagal. Kasi mahaloy man matagal din maraot. siyang niluluto. Opo. Oo. Ang po, ma'am, ang espasol is good for 1 week. Lang siya sa garapon. Ang parang espasol, candy. ma'am, mas haloy. 1 week daw siya, Oo, Ma'am oo, Beb. oo, Oo. 1 week, Opo. mas haloy. Pwede Sa po siyang 1 nakagarapon. week. Oo. So, siguro, Oo. Nakalagay lang sa garapon. ma'am, nagkakagutom na kami dito. Baka pwede kami mag-order, Abigail, mag-order kami. Pwede na ba yaon na siguro si Ma'am sa mga food delivery? Baka at siya na hapon. Ma'am Bem, pwede nang snack. Tabako to Ligaspi. Narayo si madam. Pero makaugmahon kasi dakulo na pala si madam na regular customers, mga darakula. Mga darakula ang sa Opo. iyang customer. Bali, bako man po ako, ma'am, ang may bistado sa Inda, si Ma'am Lorna Bulata. Kaya lang, ako po siya nag-order. Okay, oo. So itong pagsasabi mong si Lorna Enterprises ba ito? Tama? So, taga San Opo. Antonio. Siya ang Opo. nagde-deliver duman. Siya ang Taga San- Opo. parang- Siya po talaga ang contact person. Oh, okay. Kwan lang sila, Ma'am Bem. Yan ang inaapod tang Big Brother, Small Brother team sa tuyang mga saradit, tapos sa tuyang mga durudakula ng mga negosyante na kung sain so marketing ginigibok kang sa tuyang mga darakula ng negosyante, tapos sindaman so
matao na kang orders sa araw ni Ma'am Emma na para gibo Okay. talaga or producer, manufacturer kan sa tuyang mga Producer. native kakanin na lalasahan ko na Ma'am Bem ang pag-iistoryahan na. Pero Ma'am Tet, siguro baka Ma'am Emma, igwa kang aki na yaon sa kaibahan mo sa loob ng harong kasi 'di ba pwede ka naman magpo-order through Facebook. Opo, ma'am. Pwede Opo, mo man. may mga nag-order po sa akin through Facebook. O yes, so mga friend ko po, ma'am, na talagang nakabisto na sa kuya na nagpapa-order kay mga kakanin, nag-order po sinda online. Ma'am, pwede maghapot, Ma'am Emma, itong sarong nigo, halimbawa, so ano ang apod mo ka ito? Party Party needs. needs. Party Ah. needs po, Si ma'am. Ate M's Food Products ang ngaran kan sa iyang business name. Iyo po ini ang Facebook account nindo, ma'am? Aday pa po, ma'am, ako kaya nakagibo kay ano. So, ano ko pa lang Ma'am po, Tet, ma'am. pagibuhin na ini kay Facebook. Sige, si Ma'am Ate Bem. Gil. Isusunod natin yan na training sa Oo. satuyang mga Opo. MSME. Social media marketing. Yan. Oo. Opo, ma'am. So, ma'am, mahapot ako. So, sarong nigo, manggura naman po ito, ma'am. Sarong week po, ma'am, na order. Sarong nigo, oo. Itong party Party. need. Sarong nigo, ma'am. Ang sarong nigo, ma'am, party needs. Depende po, ma'am, sa size. May Yung sizes size- pa siya. Oh, may sizes. So, bakong sa det na nigo. Oo. So, very regular size na nigo. Small. Medium gayo dito. Ang ano po, ma'am, medium, ma'am, ang medium na palabok ay 500. Palabok. Ang extra large, opo, ma'am, Nagigibo ka man 500. palabok? Yes, ma'am. Palabok pa. Mga bihon, sotanghon. So, bako sa nakakanin. Pati mga Bako noodles. sa nakakanin, ma'am. Ah, Opo. okay. So kakanin, ma'am. So, kakanin. Halimbawa, so small, medium, large na nigo. Mga manggura, ano po ito? Ang ano po, ma'am, sa ko, per main pigo order ay extra large. 50 pieces, ma'am, ang laog kaiyan, 350. 50 pieces Combo na na yan, ma'am. 50 pieces na Nakakanin. manaylain. Assorted yan, ma'am. Assorted. Okay. Assorted. 300. 350 only. Mura na siya, Ma'am Bem. Baratuhon. Makaantos man lamang ang digdi. Sige na, ma'am. Malas 12 na pati, Ma'am Bem. So, yun, makagutom na. So, Ma'am Emma, other than ini pong pinagkakaabalahan mo, siguro, gariday ka ng oras, bisihon kang maray maggibo sa ining mga orders mo para ma-meet mo, sugabos na orders. Igwa ng oras, ma'am, na nagsasayo makaki-order? Kadain mo na kaya? Day, ma'am. Day po, ma'am, ako nagsasayuma. Wow. Pinakaya ni Ma'am. Ano ko, ma'am? Opo. Kasi ang isip ko, ma'am, minsan lang naman, di naman araw-araw, dako lang order. Basta't makakayanan pa. Araw ka New Year, ma'am, magpuon kaming 3 a.m., natapos kami ng alas 9 ng mamidjanoche na. 3 Kasi yung a.m. mga malalapit Ah. lang na barangay, nakikiusap ako, ma'am, nakikiuron ako sa inda na mahudyan ka mo, mainuton ko muna suharara yung barangay. So, hararay. 3 So, a.m. ng 31. Natapos ako, ma'am, 9 p.m. na ng 31 ng gabi, December 31. Yan, dahil na akong time mag-prepare para sa family. Pero nasabutan man ang pagkakaon ni ma'am. So, mga excess, so tada-tada na sa order. Bali, nagsi-celebrate kami, nagluluto kami. January, ma'am, January 1 na po. Yan, para Okay sa lang family. yun, Ma'am. Atis, Ma'am, so naglaog sa Indo sa harong nindo, so benta kang sa Indong paninda, o di ba? So, iyan ang saro sa Nag-January 1 Wala. ka mo, Opo. dakulo na.
na income sa indong negosyo. Iguan akong pasakatan, ma'am. Yan. So, yan ang saro sa mga peak season sa sarong taon, ang New Year, ano, mga Christmas, New Year, yan ang mga peak. Mga Napunan bilog-bilog, talaga, oo, mga kasi native. Naghaharanap ki mga araw kaiyan. Opo. So, mga bilog daa, tanganing swerte. So, mga maamis daa, ayan, swerte pa. So, mga, malagkit para daang pamilya, idai nagbuburolagan, sticking together. Yan ang dahilan kung tabisi si Madam, pag-abot kang bisperas kang New Year. O yan, magayon na ang istorya ni Madam kasi talagang nahiling kung paano nakatabang so sa iyang naresibe na kit sa iyang pinagigibong mga kakanin. Ma'am, baka po pwede maghapot, Ma'am Emma. Pira naman po ang sa imong halimbawa, sales, halimbawa, average sales sa laog isang bulan, average. Computation na ito, ma'am. Ang average sales, ma'am, sa sarong bulan po, nag-ano naman po ako, ma'am, 10,000 pataas. Average sales. Iyan, ma'am, mabawas ka pa dyan kang mga, ingredients. So, ingredients. So, siguro sa mga masunod na, na bulan, matitriple na iyan, ma'am, na sales mo. Opo, Gibuhon po. na ni ma'am, so Facebook page para dumana siya mag-promote kan sa iyang mga produkto na kakanin. Buda, syempre, dapat siguruhon ni Madam na kakayanon niya sa mga orders. Yan. Opo. Ayun po. Ayan, pigaano ko, ma'am, po na magdakula, ma'am, ang production tanganing makaherman ako kay mga tao na igwaman ako ma'am po matabangan. Yan, sa kuya man po na mga kabarangay na naghahanap mapagkakakitaan, makatabang naman po ako sa inda. Yan na ang goal tamam mo niyan. Tapos siguro sa tuyang apod ka ini production area. Syempre dapat naman siya. May prepared it. Gigibuhon ta siya na may enough na space para sa tuyang mga pag-iriba or katabang sa paggigibo kainin mga kakanin. Okay. Opo. So, ma'am, madali na kita magpaaram digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Siguro, ma'am, bago kita magpaaram, pwede po, ma'am, magtao ka kan sa imong mensahe man sa tuyang mga kapwa negosyante arog sa imo po na nagpupuon pa sana sa pagninegosyo or siguro, ma'am, pati duman sa mga gusto man maglaog sa pagninegosyo. Ano po ang sa indong mensahe po para sa inyo? Okay. Sa kapwa ko sa radit na negosyante na nagpupuumpasa na po, day po kita matakot na magbalo as in ilubas ang satuyang mga kakayanan. Day po kita makontento na sarusa na kitang may bahay, nagaatamang kan satuyang mga aki as in pamilya, kundi ang lambang sarup po sa tuya tinaunanin kakayahan. Ang dapat sana pong gibuhon, tabangan taan sa tuyang pamilya, tanganing mag-uswag, tabangan taan sa tuyang sadiri, paano mailuwas ang sa tuyang mga kakayanan. Dahil po matakot na bumagsak, dahil po matakot na malugi. Ang kaipuhan sana po igwa kaning positibong pananaw, isa igwa ning positibong kakayahan na mailuwas ang sa imong mga natatagong kakayahan. Dahil man po problema ang kapital. Igwa po kita ni mga mararanihan, maski sa din sana pong kapital
pwede po kitang magpuon. Pwede man po kita magrani sa DTI, tanganing may assist po kita sa mga kaipuhan ta mga seminars, mga skills training, tanganing ma-enhance po ang satuyang mga kakayahan. Tangani pong makipagsabayan kita, dahil po kita matakot na arog sa nakaini ang satuyang kakayahan, kundi igwa po kita ni mga ahensya ng gobyerno mararanihan arog kan DTI. Igwa po kita ni mga mabubuot na mga business consultant na ma-assist po sa tuya. Arog po sa kuya dati, natatakot ako magkuaki DTI permit kapag huna ako mahal. Bako man po palan. Asin, bako sana po permit ang may tataon ninda sa tuya kundi kadakol na mga maukudanta sa mga seminar. Kaya po, sa araw ko man po na nagpupuon sa pagninegosyo, day po matakot magbalo. Ang dapat sana po magsarig sa satuyan sa diri, lalong-lalo na po ang pagsarig sa Diyos. Asin, maging maugma kita na makatabang sa tuyang kapwa. Pag may na uugma sa tuyang mga negosyo sa pigbabakal sa tuya, pag nauugma sinda sa tuya mga produkto, dakulaon po iyan na bilin siya para sa tuya. Asin, pagiraray po, salamat DTI sa naitabang po nindo sa tuya. Asin sa mga araw kong saraday na negosyante. Sige sana po, fight. Yan, for good. Ayan. Magayunon man. Oo, magayunon si mga pahayag ni Ma'am Emma. Sana kadakol na ma-inspire si Ma'am Emma sa paagi kang sa iyang istorya, sa paagi kang sa iyang testimonya, sa paagi kang sa iyang mga itong huring mensahe ni Ma'am. Magayunon ito. Dakulaon itong challenge, dakulaon na inspirasyon sa tuyang ibang mga katugangan na kumbaga garibaga na gagabatan sa pagbuhay-buhay. Bako po iyan ang dakulon pa pong solusyon dyan. Ano, Ma'am Emma? Sabi nga ni Ma'am Emma, igwa kitang kanya-kanyang kakayahan, tinawan kita ng kanya-kanyang kakayahan, nasa satuya na sana ito kung paano ta palaguon. Ano. Salamat na maray, Ma'am Emma. Salamat po, Ma'am Tet. Salamat, Ma'am Bem. Salamat, Ma'am Em. Thank you po sa pagtao kisarong oras na makaiba kami sa DTI. Asin madangog ka man po kang mga paradangog kang satuyang radyo sa DCGB. Gusto ko lang, Ma'am Bem, tugudan so sinabi ni Ma'am Emma na ang sabi niya, ma-inspire yung kapwa negosyante niya. Kami po sa DTI, ini po mga satuyang business counselors, kami po digdi sa opisina, sa provincial office, sa regional office. Kami po lalong na-inspire din pag naiiling mi kamo na nahihiling mi kamo na natawanan mi ki asistensya na duminakula na nagmaray sinugosyo, marayunon man sa pagmati, maka-inspire man para sa muya na magtrabaho pa, na maghanap pa ki mga arog sa Indo para matabangan ni. Bako lang kamo, kundi ito po na mga future or ito mga nagmamaot na magnegosyo. Diyan po kami nagkukuaman ki inspirasyon sa Indo na mga natabangan mi na duminakula para po maghigos pa, magtrabaho pa si DTI, makahanap pa ibang mga saradit na negosyante para matabangan ni. So, salamat po, Ma'am Emma sa Giraray. Ayan, okay. Ma'am, So, salamat na po. dakulaon, Giraray, Ma'am Emma. Salamat, Ma'am Tet. Sa ngaran po kaining programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office File sa Giraray, ini po ang sa inyong kaiba sa radyo, si Bem Romano Birango. Nagsasabing maray na udto sa Indogabos. Salamat sa mga nag-antabay. Sa susunod po giraray na Biyernes, mag-iribahan po giraray kita sa siling na oras, alas 11 hanggang alas 12 ninudto. Digdi po sa Radyo DCGB sa programang Usapang Consumer at Negosyo kan DTI. Salamat. Maray na udto po sa Indogabos. Po. Salamat po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Minsan lang tayo